Tabii şöyle, yani normalde doğayı çok seven birisiyim. Araştırmalarıma zaten normalde de devam ediyorum. Mağaralara giriyoruz, kaya tırmanışları yapıyoruz, kampla uğraşıyoruz. İnsanların doğayla iç içe nasıl yaşayabileceğini ekranlara taşımaya çalışıyoruz. Doğayı keşfetme, doğayı tanıma ve insanlara sevdirme projemiz Ebru Hanım'la birlikte devam ediyor. Ebru Hanım'ın da kanalıyla ilgili gerçekten güzel çalışmaları var. Daha da güzelleri olacaktır. Takip ederek bunları görebilirsiniz. Biz de bu alanda kendi yerimizi doğayla buluşturarak, insanları doğayla tanıştırarak devam ediyoruz. Merhaba herkese. Bugün kar üstünde ateş nasıl yakılır onu göstereceğim. Hep birlikte izleyelim, görelim. Aslında çok basit bir yöntem var. Herkes yapabilir. Böylece 1 metre, 2 metre bile karın üstünde rahatça ateş yakabilirsiniz. Öncelikle bu bölgede yakmaya karar verdim. Olabildiğince yumuşak olan kısımları karların eziyorum. Şöyle ayaklarımı kullanarak. Evet, karları şöyle sert bir zemin üzerinde ezdikten sonra şimdi odunlarımı dizeceğim. Ben odunlarımı daha önceden hazırlamıştım. Sizi fazla bekletmemek adına. Bakın işin taktiği. Öncelikle bu odunları hemen hemen birbirine yakın olan boyutlarda odunları önce zemine diziyorum. Yani karla bağlantısını kesiyorum aslında. Basitçe anlatmak gerekirse. Daha basit olan asıl yakacağım malzemeyi bu odunların üzerine dizerek başlıyorum işe. Şu şekilde. Şöyle bakın. Logo yapar gibi yaparsanız daha rahat olur. Şöyle jel yardımıyla ortasına döküyorum. Daha sonra çakmağımı kullanarak jeli yaktım. Evet, alev almaya başladı. Şimdi diğer küçük odunları da yavaş yavaş üzerine diziyorum. Bu alta dizdiğim odunlar karla bağlantısını kestiği için arkadaşlar nemden korunmuş oldu. Yandıkça zaten yavaş yavaş aşağı çökecektir. Dibe doğru devam edecektir. O yüzden hani eğer kar çok derinse ne yapıyoruz? Biraz daha kalın odunlar kullanarak zemine doğru ilerlemesini engelleyebiliriz. Şimdi son olarak asıl tutuşturmak istediğim daha büyük odunları da şöyle alttaki ateşi bozmadan üzerine doğru yerleştiriyorum. Evet, bundan sonra alev almasını bekleyeceğim. Şimdi odunları hazır kullanmışsın, rahat rahat yakıyorsun demeyin diye size bir örnek vereceğim. Mesela bakın bu bir ağaç şu an
yaşıyor, hala hayatta. Ama burada bir dal parçası kırılmış ve bu yere değmemiş, bakın. Yere düşmemiş. Yani kırılan dal parçaları böyle ağaçlarda kaldığı zaman, havada kaldığı zaman bunları kullanacaksınız. Bunları alıp yakmanız daha rahat olur. Özellikle böyle yağmurlu ve karlı havalarda çok rahat edersiniz. Mesela aynı şekilde bakın bunun da bir parçası havada kalmış. Şu an kopan bir parça. Bu tarz böyle kırılmış ama yere düşmemiş parçaları kullanarak çok daha rahat ateş yakarsınız. Ateşimiz yanıyor. Ateşimiz yanıyor. Isınacağız.